guys. Bye. Welcome back to my channel. So di video kali ini aku bakalan buat squishy tag. Kalau aku buat squishy tag dulu. Ini aku bakalan buat apa ya? Ntar aku bakalan buat Indonesian squishy tag. Ini juga aku created ke Fair and Love. Dan sebelum aku mulai, jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Dulu kali ya aku bilang. Oh, I'm sorry. So langsung aja kita mulai. Tag pertama adalah favorit toko squishy di Indonesia. Buat aku, favorit toko squishy di Indonesia itu adalah SSI dan KSI. Oke, next kita tagnya adalah squishy terbesar. Jadi aku pilih ini udah segede bukaku. Aku beli yang besar kan tagnya udah. Aku beli yang terbesar temannya, kenapa aku lumayan nggak suka yang besar, tapi bener ada wish list besar itu adalah Pet Batu and Catman Dreams yang besar. Oke, next tag. Sorry kalau ada tag kalau ada backsound lain selain suaraku. Soalnya masih sama aku di luar. Di luar. Itu udah bukan. Tag selanjutnya adalah squishy yang paling mahal. Next adalah squishy yang paling mahal. Kalau nggak salah ini squishy yang termahal aku. Itu harganya ya pokoknya itu ini paling mahal guys. Walau nggak fokus. Aku terangin sedikit. Sorry nggak fokus. Next tag itu adalah squishy warna merah putih. Agak cheating sih, tapi iya buat itu aku pilih ini gitu. Ini ada merah dan ada putih. Sebenarnya aku udah mau pilih ini, cuma aku nggak jadi karena merahnya di belakang. So next tag itu adalah squishy yang paling rusak. Aku pilih replika peach. Ini udah banget, udah buluk, udah tebal. Ya Allah. Kayaknya warnanya udah nggak enak banget apa gitu ya. Next tag itu adalah squishy pertama. Sebenarnya yang pertama peach, cuman kalau dia kan udah punya, aku pilih yang lain aja. Aku pilih ini. Peach pertama aku udah hilang, udah mana nggak tahu. Tapi kalau yang koleksi pertama itu sebenarnya cuman yang ini. Jadi yang itu udah gitu. So next itu adalah squishy yang terbuat dari Indonesia. Aku agak bingung, cuman aku ngasal aja ya. Kayaknya sih ini guys. Aku ngasal ya, sorry kalau salah. Ya gitu guys, squishy-nya. Menurut aku sih ini kayak buatan Indonesia gitu. Sorry kalau salah. Next tag adalah squishy yang paling keras di ini. Ini keras banget. Tapi ini lebih soft, tapi ini lebih agak keras. Tapi ini juga agak hard. Next tag adalah squishy kesukaan. Aku pilih ini, sebenarnya tadi ada yang aku videoin squishy anakku, cuman adalah ya ini juga aku. Next tag itu adalah squishy yang sering dibawa keluar. Terus aku pilih ini yang kacang yang medium ya kan. Terus sorry kak ada background musik guys. Ini kacang yang medium ya. Gak fokus guys. Aku pernah lihat yang itunya, yang ininya gitu.
Ini katanya susah banget. Ini aku pernah bawa. Backsound guys. Sorry lah bye. Oke langsung aja. Next tag adalah squishy yang paling dirawat. Ada 2 squishy. Yang pertama itu yang ini. Udah kuat, jadi aku harus rawat gitu. Pokoknya packagingnya aku kasih yang bagus gitu karena aku bakal rawat. Dan aku rawat kedua itu ini. Nah udah di frag besar, udah di frag parah gitu guys. Gak parah-parah banget sih. Cuman ya ini tuh license. Takutnya kalau misalnya makin parah ya rugi gitu guys kita. Ini makanya aku tebelin banget gitu. Biar nggak kebuka. Kalau kebuka nanti bisa udah main dan bisa crack, bisa kotor gitu guys. So next itu adalah squishy karakter. Ada 2 squishy. Yang pertama itu aku pilih squishy yang gitu kan, ini karakter ya. Dan Empire. Next itu adalah warna squishy yang disuka. Aku suka warna ini. Ini rainbow gitu ya guys. Next tag itu adalah squishy yang jarang di squish. Aku jarang nge-squish dua ini guys. Karena itu ini hard, nggak enak buat squish. Next itu adalah squishy yang huruf depannya tuh I. Pilih ini soalnya ice cream, ya kan? Next tag ini konteks personalize pada teriak aku cinta Indonesia dan squishy. Aku bakal teriak di sini. Aku cinta Indonesia dan squishy. Ups, aku malu guys. Tolong sepi. Oke, segitu dia tagnya. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. See you next video. Kalau kalian mau request, jangan lupa komen di bawah. Mohon banget, please. Bye bye. Maaf kalau dari videonya aku agak lebay.